Ivy! Hi! What? Maldita. Lang, dali. Okay na. So pretty naman. So pretty naman ang bibiyan ng mama. Ganda-ganda naman. Dito anak, dito. Ate. Si Irish muna. Iwan natin dito kay mama. Tao po. Aloy. Ganda-ganda naman ang ate Ivy ko. Grabe talaga Ay, anak. Wow! Hi, Ivy! Ay! Kita mo talaga. Ivy! Hi! Nani? Maldita. Aray! Ivy, bakit ganyan ikaw? Ikaw din. Oh, gusto mo na picture. Dito sa kapila. Wow! Good job! Wow, good job, baby! Wow! Very good. Ito na lang yan natin. Ay, leka rin. Dari niya, pwede pa pakuanan mo na yun ng ano. Ng tubig. Dami pa Wow! And, oh, wow! It's a lot. Be careful. Wow! Uy, talaga. Ay, anak ko! Wow! No, don't put like that.